Disparad en la brecha. Afirmativo. Ganan los antiterroristas. ¡Vamos, vamos, vamos! Disparad en la brecha. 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 Boss will be with you, always. Hemos colocado una bomba. 30 seconds until explosion. Ganan los terroristas. Bien, adelante. Disparad en la brecha. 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 30 seconds until explosion. Sector despejado. Sector despejado. Sector despejado. 20 seconds until explosion. Necesito refuerzos. 9, 7, Disparad en la brecha. 5, 4, 3, 2, 1. Los terroristas. ¡Vamos, vamos, vamos! Disparad en la brecha. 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 Enemigo localizado. Disparad en la brecha. Mo. Kobe. Hemos colocado una bomba. 30 seconds until explosion.
20 Ganan seconds los terroristas. until explosion. Bien, adelante. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Enemigo, disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Enemigo localizado. 30 Disparad en la seconds brecha. until explosion. 20 seconds until explosion. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Ganan los terroristas. Bien, adelante. Disparad en la brecha. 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 Enemigo localizado. ¡Vamos, vamos, vamos! Enemigo localizado. Enemigo localizado. ¡Cubridme! Hemos colocado ¡cubridme! 30 seconds until explosion. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. 20 seconds until explosion. 10, 9, Ganan los terroristas. Bloquead y cargad. Disparad en la brecha. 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 Hemos colocado una bomba. 30 seconds until explosion. Got the bomb. Here by the bomb. 20 seconds until explosion. Ganan los terroristas. Bloquead y cargad. Disparad en la brecha. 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 Ganan los terroristas. Hemos colocado una bomba. Está bien, retirad. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha.
Disparad en la brecha. Disparad en enemigo localizado. We're gonna have some fun. Mid. Disparad en la brecha. Ganan los terroristas. ¡Vamos, vamos! Disparad en la brecha. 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 Hemos colocado una bomba. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Seconds until explosion. Los terroristas. Vamos, vamos, vamos. Disparad en la brecha. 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 Bloquead y cargad. Disparad en la brecha. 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 30 seconds until explosion. Disparad en la brecha. 20 seconds until explosion. Disparad en la brecha. 20 minutes remaining. 10, 9, 8, 7, 6. Ganan los terroristas. Vamos, vamos, vamos. Disparad en la brecha. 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 Mid rush. Cubridme. Disparad en la brecha. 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 Disparad en la brecha.
Ganan los antiterroristas. Afirmativo. Está bien, retirada. Disparad en la brecha. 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 Hemos colocado una bomba. 30 seconds until explosion. Disparad en la brecha. 20 seconds until explosion. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ganan los terroristas. Está bien, retirada. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Necesito refuerzos. Disparad en la brecha. Equipo, retirada. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Hemos colocado una bomba. 30 seconds until explosion. Ganan los terroristas. Bien, adelante. Disparad en la brecha. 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 Ganan los terroristas. Afirma. Bien, adelante. Disparad en la brecha. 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 Comprendido. Hemos colocado una bomba. 30 seconds until explosion. 20 Ganan los terroristas. explosion. Vamos, vamos, vamos. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Sector despejado. Sector despejado. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Copy. 8 clear. Coming. Hemos colocado una bomba. 30 seconds until explosion. It's mid. Ganan Going los city. terroristas. Vamos, vamos, vamos. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha.
Comprendido. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad. Sector despejado. That was the fake. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Hemos colocado una bomba. 30 seconds Ganan los until terroristas. closing. Bloquead y cargad. Disparad en la brecha. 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 He's A. He's A. Hemos colocado una bomba. Disparad en la 30 brecha. seconds until the explosion. Ganan los terroristas. Bien, adelante. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. No, Disparo no. afirmativo. Bomb down lower. Afirmativo. Disparad en la brecha. Ganan los antiterror. Sector despejado. Está bien, retirada. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. 10 minutes remaining. Disparad en la brecha. Enemigo localizado. Mid. One mid. Mid by city. Disparad en la brecha. Afirmativo. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Hemos colocado una bomba. 30 seconds until the explosion. Ganan los terroristas. Bloquead y cargad. Disparad en la brecha. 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 Disparad en la brecha.
seconds until explosion. Ganan los terroristas. Bloque comprendido. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Come on, bro. Disparad en la brecha. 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 No. No. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Afirmativo. Disparad en la brecha. Hemos colocado una bomba. 30 seconds until explosion. Seconds until explosion. 10, 9, 8. Ganan los terroristas. Bien, adelante. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Equipo, retirada. Coming, cat. Disparad en la brecha. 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 Force will be with you, always. Hemos colocado una bomba. 30 seconds until explosion. La bomba ha sido desactivada. Explosion. Comprendido. Está bien, retirada. Afirmativo. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Vamos, vamos, vamos. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Equipo, retirada. Enemigo Is A localizado. clear? Disparad en la brecha. Disparad en la 3 brecha. minutes remaining.
Planting for long. Equipo, retirada. Hemos colocado una bomba. 30 seconds until explosion. Cat, one cat. Cat and city. 20 seconds until explosion. Ganan los terroristas. Bloquead y cargad. Disparad en la brecha. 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 Fuck it. Disparad en la brecha. Okay, there's no mic shit. Retirada. There he is. Disparad en la brecha. Chill. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Enemigo localizado. One cat. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Afirmativo. Ganan los antiterroristas. Sector despejado. Bien, adelante. Disparad en la brecha. 1 minute remaining. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Flashes B. Coming. Vamos, vamos, vamos. Killed one. Enemigo localizado. Disparad en la brecha. Cat. Disparad en la brecha. Couple on B10. Disparad en la brecha. Enemigo localizado. Look when in. You wanna go ahead, I can handle this. Hemos colocado una bomba. 30 seconds Oh! until explosion. Damn you, Lukey. 10, 9, 8, 26 until explosion. 5, 4, Ganan los terroristas. 2, 1. Follow me. One lower. Alright. Let's roll. Hemos colocado una bomba. Come B, guys, come B. Vamos, vamos, vamos. 20 seconds until explosion. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ganan los terroristas. Vamos. Disparad en la brecha. Oh shit, don't go long. One right side, two left side. Nice. Ganan los terroristas. Eat on. Hemos colocado una bomba. Está bien,
Disparad en la brecha. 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 One B, one long. He's in B. Disparad en la brecha. Let's go, Snail. Come here, come here. Last guy was B. Disparad en la brecha. 30 seconds until explosion. Coming from B. He's city spawn. Disparad en la brecha. Smart. Bloquead y cargad. One going Disparad B. en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad Flash en la out. brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Left side, left side. Disparad en la brecha. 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 Fuck am I? Cross will be with you. Always. Hemos colocado una bomba. 30 seconds until explosion. What? Why? Nice try, nice try. No. Twenty seconds until La bomba ha sido explosion. desactivada. Está bien, retirada. Copy, copy. Disparad en la brecha. So fast speed, 3. No, Loki. Disparad en la brecha. Oh shit, I'm subline! Damn! Disparad en la brecha. Go ahead. Comprendido. Fuck. One A ramp, I think. Oh, so dirty. Ganan los antiterroristas. Easy fucking up. Vamos, vamos, vamos. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. When? Disparad en la brecha. Disparad en la brecha.
la brecha. Disparad en la brecha. Ganan los antiterroristas. Bien, adelante. Gonna push out straight mid. Maybe mid to B, I don't know. Comprendido. I'll go with you. Disparad en la brecha. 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 Sector despejado. Hemos colocado una bomba. 30 Disparad en la seconds brecha. until explosion. Dang. Disparad en la 20 brecha. seconds until explosion. Oh! 10, Disparad en la brecha. 9, Disparad en la brecha. 7, 6, 5, 4. Ganan los terroristas. Nice try, nice try. Nice try, guys. Rush B, rush B. Vamos, vamos, vamos. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la... Vamos, vamos, vamos. I'm blind. Disparad en la brecha. Hasta B, hasta B. Hemos colocado una bomba. Disparad en la brecha. 30 seconds until Disparad en la brecha. explosion. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. 20 seconds until explosion. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Los terroristas. Vamos, vamos, vamos. What's up, Steven? Disparad en la brecha. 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 Hit. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Comprendido. Ganan los antiterroristas. Fucking hey. Seguidme. Seguidme. Afirmativo. Seguidme. I'll go out middle. Afirmativo. Comprendí. Disparad en la brecha. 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 30 Disparad en la seconds brecha. until explosion. Disparad en la brecha. Disparad en la 20 brecha. seconds until explosion. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Los terroristas. Está bien, retirada.
Disparad en la brecha. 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 Sector despejado. Sector despejado. Cubrid. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. One En la long. brecha. My dies cat. 30 seconds until Afirmativo. explosion. Disparad en la brecha. 20 seconds until explosion. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Cubridme. Ganan los terroristas. Vamos, vamos, vamos. Seguidme. Tomad. Seguidme. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad that en la pit. brecha. Necesito refuerzos. Disparad en la Yep, brecha. right side, right side. He's down. Cubridme. Flash is long. Oh, fuck. Sneak. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad enemigo. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Hemos colocado una bomba. 30 Disparad en la seconds brecha. until explosion. Seconds until explosion. Ten, 9, 8, 7, 6. Ganan los terroristas. Sector despejado. Bloquead y cargad. Disparad en la brecha. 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 Enemigo localizado. Enemigo localizado. Disparad en la brecha. Ganan los antiterroristas. Easy, oh, he's fucking. Bien, adelante. Reagrupad el equipo. Vamos, vamos, vamos. Enemigo localizado. Disparad en la brecha. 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 Long A, long A. Bomber long. Disparad en la brecha. Let's go B. Let's get out of it. Bomber long. Long to A. Pino. Disparad en la brecha. Easy win. Let's get this shit.
Hemos colocado una bomba. 30 seconds until Comprendido. explosion. Disparad en la brecha. Twenty seconds until explosion. Ganan los terroristas. Nice. Comprendido. You too. Thank you. Bloquead y cargad. Throwing B. Afirmativo. Watch your lower B. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Enemigo localizado. Disparad en la brecha. Vamos, vamos, vamos. Sector despejado. Sector despejado. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Probably B plat, Vamos, maybe? vamos. Comprendido. Disparad en la... Comprendido. Ganan los terroristas. Bloquead y cargad. Disparad en la brecha. Disparad en One la lower brecha. B, one lower. Disparad en la brecha. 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 One goose, maybe. Flashing. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. From behind us. Sector despejado. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Hemos colocado una bomba. Ganan los terroristas. Afirmativo. Bloquead y cargad. Empty. 20 Afirmativo. minutes remaining. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. I'm Enemigo blind. localizado. Disparad en la Shit. brecha. He ran away. He ran away. Disparad en la brecha. Chainsaw him. What up, man? Comprendido. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Hey, clear. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en... Afirmativo. Disparad en la brecha. Comprendido. Disparad en la brecha. Hemos colocado una bomba. Disparad If I en la die, it's brecha. cat. Disparad en la brecha. 10 seconds. Disparad This guy's en la playing for brecha. cat. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Cubridme. One going cat. 20 seconds until explosion. Enemigo localizado. CT. Afirmativo. Disparad en la brecha. 10, 9, 8, Ganan los terroristas. Sector despejado. Bien, adelante. Afirmativo. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad. Yeah, LSTS, El Chia. Disparad en la brecha. El Chia. El Amumu. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha.
Disparad en la You brecha. clear this. Disparad en la brecha. 30 seconds until Disparad en la brecha. explosion. Disparad en la brecha. 20 seconds until explosion. The Force will be with you. Always. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Los terroristas. Bloquea APIC. Necesito refuerzos. Comprendido. Lower B, lower B. Enemigo. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la... Disparad en la... Disparad Bro, en la what? brecha. Disparad en la brecha. Thank goodness that was a flash. Oh shit. Disparad en la Bomb down B, brecha. guys. Bomb down B. Comprendido. Comprendido. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Vamos, vamos, vamos. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Ganan los antiterroristas. Vamos, vamos, vamos. Disparad en la brecha. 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 Hemos colocado una bomba. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. 30 seconds until explosion. Long, long. Long. Equipo, retirada. 20 seconds until explosion. He's coming up, coming up. 10, 9, 8, Ooh, 7, 6, 5, 4, good distraction. 3, 2, 1. Los terroristas. Bloquead y cargad. Asaltad el frente. Afirmativo. Comprendido. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Sector. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Hemos colocado una bomba. Disparad en la brecha. 30 Disparad en la brecha. seconds until explosion. I'll go flash. 20 seconds until explosion. Disparad en la brecha. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Los terroristas. Bien, adelante. Necesito refuerzos. Reagrupad el equipo. Disparad en la brecha. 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 Disparad en la
brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Estoy en posición. Disparad en la brecha. Enemigo localizado. Seguidme. B. Ganan los antiterroristas. Bloquead y cargad. Over. Disparad en la brecha. Afirmativo. Disparad en la brecha. Estoy en posición. Disparad en la brecha. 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 Cubridme. Equipo, retirada. Long A. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. On its spawn. Ten minutes remaining. Bomber long. Equipo, retirada. Easy, chambao nhau. Ganan los antiterroristas. Bloquead y cargad. Asaltad el frente. Comprendido. Reagrupad el equipo. ¡Vamos, vamos! Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad. Enemigo derrotado. Disparad en la brecha. Long A. Cubridme. Guys. Disparad en la brecha. Disparad en Cat la open. brecha. Disparad en la brecha. Long. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Estoy en posición. Equipo, disparad en la brecha. Disparad en la brecha. It's okay. Disparad en la brecha. Enemigo localizado. Necesito refuerzos. Come on, me. Oh my god, I missed. Gotta stop doing that. ¿Por mí? Disparad en la brecha. Blue. Sector despejado. Hemos colocado una bomba. 30 seconds until explosion. Nice try. 20 seconds until La bomba ha sido explosion. desactivada. Reagrupad, bloquead
Recargad y cargad. Reagrupad el equipo. Afirmativo. Estoy en posición. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha. Disparad en la brecha.